Cześć, tutaj Justyna. Witajcie na kanale kochamzabawki.pl. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać zestaw od firmy Hasbro. Będzie to lśniący Optimus Prime i Grimlock, a zestaw przeznaczony jest dla dzieci od 4 roku życia. Ten oto duet to oczywiście Optimus Prime, a także Grimlock. Jak widzicie, Optimus jest dosyć malutkich rozmiarów. W przeważającej części mamy tutaj kolor granatowy, no i brakuje tutaj zdecydowanie kolorów białych i czerwonych. Jak pamiętacie, Optimus Prime jest przywódcą Autobotów, no i nie ma sobie równych zarówno jeśli chodzi o zdolności bojowe, jak i inteligencję. Ta malutka figurka wyposażona jest w ogromny miecz, no i niestety jest dosyć sztywna. Choć wykonana z gumy, to niestety nie będziemy mogli zmieniać jej pozycji. Grimlock jest największym i najpotężniejszym z Dinobotów i jest także podwładnym Optimusa Prime'a. Wzorowany jest na tyranozaurze Rexie, choć tym razem bardziej przypomina mi smoka. Kolory Grimlocka to złoty, a także szary, a na jego nodze możecie zobaczyć również logo Autobotów. Mniej więcej w połowie szyi umieścić możemy Optimusa Prime'a. No i teraz razem mogą pędzić na bitwę. Grimlock posiada napęd, a kiedy uda nam się go dobrze rozpędzić, to zobaczymy również błysk. Myślę, że taki zestaw przypadnie do gustu wszystkim fanom serii Transformers. Znajdziemy w nim figurkę Optimusa Prime'a, a także lśniącego Grimlocka. No jeżeli chodzi o figurkę, to pozostawia ona wiele do życzenia, ale na szczęście nadrabia tutaj Grimlock, który oprócz tego, że posiada napęd, to dodatkowo pięknie się błyszczy podczas jazdy. Ja ten zestaw oceniam na 3 gwiazdki, a Was zachęcam do lajkowania i do subskrybowania naszego kanału, na którym znajdziecie również inne zestawy z tej właśnie serii. Do zobaczenia!